Waduh, parah ini mah. Lapar nih. Aduh, ihin doang ini mah. Sarden bakar. Woi, terbang. Lightingnya terbang. Aduh, sabar. Aduh, lightingnya terbang. Aduh, terbang lagi. Wah, ini kencang banget. Assalamualaikum teman-teman, apa kabar kalian hari ini? Balik lagi di channel Mang Ihin. Ya, kali ini kita akan masak malam-malam dikarenakan Alpin terlalu sibuk. Jadi kita masak malam-malam. Malam ini kita akan masak sarden bakar. Penasaran dengan kegiatannya? Yuk kita ikuti. Ayo nih. Ya teman-teman, sekarang kita mau masak ini Apa? sarden bakar. Sarden besar-besar. Dan bakar dan apa mah? Encah kangkung. Bumbu untuk ini sardennya ada bawang bombay 1-2 siung bawang putih dan cabai rawit secukupnya. Ini nggak diiris, ya, utuh aja. Yang ini diiris. Itu bawang punya siapa tuh? Bawang merah? Ini punya mama. Oh, itu mama, sok gantian mah. Mama mau cah kangkung bumbuna. Ada bawang merah 8 siung, 2 siung bawang putih, ada cabai merah sama pakai tomat. Ini kita pakai jagung manis. Cah kangkungnya. Deh, bantuin deh, biar selesai deh. Ini apa? Nih, kangkung. Dipetik, potong. Dibelah ini pohonnya biar sama matangnya. Kalau nggak dibelah nanti nggak bareng matangnya daun. Ya teman-teman, nih bahan-bahannya udah selesai kita siapkan, kita iris-iris. Sekarang kita mau Bakar. nyusun dulu itu ya. Nyusun dulu. Dek. Dek, pangangan tadi kan kamu. Pakai apa ya? Pisau aja mah. Nah, megang ya. Oh iya, kita nggak bawa pegangan. Kalau ditumpahkan di sini tumpah ini. Ke bawah nggak? Bawah rasa mah. Bawah-bawah. Tidak. Ya, kan langsung di Canggih mama. Mama. Sombong lagi. Males sekali jadinya. Udah salah nih. Nah, gini loh secepatnya. Nah. Oh yes. Ini dia. Belum. Nyusunnya udah betul gitu. Udahlah. Jepitnya jangan terlalu. Pelan-pelan aja. Kayaknya dibalik-baliknya diputer-puter gitu nggak sih mah? Nah. Pakai penjepit itu. Oh, nggak usah ditutup ya? Iya nggak usah ditutup. Jadi dibalik-balik gitu aja. Dibalik-balik cepet-cepet mending kieu nan dibalik. Nanti Ya adalah. cepet-cepet nih. Mah tapi nanti hancur. Hancur nggak? Sip. Yaudahlah. Hancur mah. Siap. Nanti dibalik pakai itu. Oke teman-teman, sekarang Alpin akan membakar ikan sardennya. Ini baranya mantap nih. Masukin lagi ke dalam. Udah matang. Udah matang ya? Iya. Ini mau dimasukin lagi apinya mau. Angkat berarti langsung? Iya. Oke. Udah matang teman-teman. Wangi. Apa Mau masalah pergi, Dek? Pak? Kita buat sausnya deh. Mau pergi, Dek? Sausnya. Kita tunggu sampai minyaknya panas dulu. Nih, Dedek. Neng, masuk frame, Neng. Langsung nyayur nih. Iya. Nyayur dulu atau ini dulu saus dulu?
Nggak langsung. Nunggu panas dulu. Panas kok masih hidup kameranya kemana-kemana. Masih loh, Mah. Oh, nyanyi Mah tadi. Selesaikan loh, Mah. Udah panas mah? Belum, Neng. Udah kayaknya nah. Udah loh, Mah. Ya udah coba lah, Neng. Sambil menunggu panas, kita masukkan. Minyaknya udah panas. Kita masukin. Coba ya, panas belum ya? Nah tuh, bawang bombay. Oh, udah. Udah loh, Mah. Mau nih suka seurusan aja sama minyak. Maaf minyak. Sama ini. Bawang Bawang. putih. Tunggu sampai layu apa wangi, Neng? Wangi dan layu. Oh, wangi dan layu. Cengek belakangan berarti. Bentar lagi. Menyusul si cengek utuhnya. Putih sama bawang bombaynya sudah wangi. Kita masukkan cabai rawit utuhnya. Langsung nih. Kita masukkan saus. Tunggu sampai sausnya mengental. Ya, ini sausnya udah kental. Sekarang kita siramkan ke sarden yang udah kita bakar. Neng. Kurang yang dekat megang deh. aja, Nah, megang. kurang sini. Nah, wih mantap. Parah ini mah, Lapar nih. Aduh. Ya, kita siap-siap lanjut ke tumis cah kangkung. Nggak bisa move on. Pengen lihat terus. Ya, ini minyaknya udah panas. Sekarang kita mau tumis bawang merah sama bawang putihnya. Panasan sepertinya. Ini udah membara-bara. Ini langsung wangi nih, Neng. Langsung wangi, Neng. Ya, langsung masukin muru dulu semua, Neng. Nah, kita tunggu sampai layu tomat sarang cabenya. Ini udah wangi. Sekarang kita tambahkan air. Kita tunggu sampai airnya mendidih. Tunggu lagi nih. Tunggu dulu, sabar. Airnya udah mendidih. Sekarang kita akan tambahkan garam secukupnya aja. Sama jagungnya kita masukkan duluan. Kita tunggu sampai jagungnya apa tuh, setengah matang apa lagi, Nes? Setengah matang. Ada yang menyusul. Udah setengah matang. Sekarang kita akan masukkan kangkungnya. Kayak pengen rawuh, Mama. Kayak pengen ditahan. Kita tunggu sampai kangkungnya layu. Dan cah kangkung jagung manisnya udah matang. Sekarang kita angkat. Sebelah sini aja, Nek, biar nggak hasut. Deket ke Anginnya, kayaknya mau hujan nih. Kayaknya mau hujan nih, mudah-mudahan Yuk, jangan pindah. pindah. Siap-siap makan. Ayo. Kita berdoa dulu pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Sekarang kita Nasinya dibagikan. Waduh. ini penuh karena ada Alvin. Iya kan. Gunung gitu. Mana ditekan kayaknya itu. Masih lengkap. Masih lengkap. Waduh, kesini. Ditekan-tekan kayak itu nasinya. Aduh. Neng. Pak, belum. Belum. Udah. Sama gua dek kadeta. Aduh, dek. Seperti biasanya ini gigitan pertama itu teman-teman yang Aduh. ditunggu-tunggu. Aduh. Tis deh ya. Tiis, Udah Pak. duluan kok.
Sarden Wih. bakar nggak ada, di Bang Ihin doang ini mah. Sarden bakar. Wih, terbang. Lightingnya terbang. Aduh, sabar. Aduh, lightingnya terbang. Aduh, terbang lagi. Buanginnya kencang banget. Aman. Terjadinya badai di Badai. tengah malam kita sedang makan Tapi teman-teman. hilang tuh nggak ada. Angin apa? Selewat aja. Terus Neng majukan lagi Neng. Majukan lagi lightingnya Neng. Nah, Ah. Bila perlu digini aja pakai kaki. air itu. Bagian ujung. Ya gigitan pertama Pak. Waduh, nggak jadi gigitan pertama. Oh nggak jadi tadi itu ya. Jadi nggak jadi. Lihat teman-teman. Iya mah sama Kalau malam nih hasil videonya teman gua. lumayan lah. Ada sambal goang, ada cabe. Ada sama gua ada cabai gimana deh? Sama gua Cabai. cabai. cabai golongan. Gondongan. Oh. Dari si bumbu ininya ya. Ambil. Cobain dibakar sarden. Kameramen mau minuman itu. Sabar atuh Pak. Biarkan, mau. Oke lah, ikut makan dulu teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai sarung ya. Nggak puasa aja plok. Puasa aja. Sahur. Maksudnya lebar tapi kayak sempit di sana. Apa? Mama. Jadi kamera kayak jadi besek-besekan. Kelihatan kaki lo yang tutup tuh. Mana mu tuh? Oh iya, senang banget. Aromanya keluar jadinya kan? Kalau dibakar tuh. Lain tuan emaknya dibakar. Aromanya keluar, terus kayak agak lebih kering nggak sih? Cabai merah nampak nih mama. Cabai. Siap ya. Ada yang terbang. Pas ditahan sebelah. Yang sana satu lagi. Biar aja terbang paling. Oh, bang, tanggap aja. Dan sedikit. Kejutan nih memang. Apa? Cabenya dibuat-buat kejutan. Cabai. Wah, lain yang pedasnya. Ayo. Kegigit. Cabai tua. Bapak kan ini memang sama Bang. Nah, ini cabai terakhir hasil tanam kita ya? Harus nanam lagi nih teman-teman. Nggak pedas kalau ini mah.
Alhamdulillah. Yang pedas itu sama bawang ini kayak. Coba belum banget. Tapi nyoba. Tapi katanya kalau cabai pedas aja kalau udah dicampur sama sarden pedasnya berkurang. Masih Pak. Kalau diiris. Tanah sengketa itu kan siapa? Soalnya sebelah situ. Ini pasti full. Memastikan aja surat-suratnya. Jangan naik sayur lagi habis ya. Sarden. Oh, hidung mana? Digigit balik. Cabenya Digigit balik. digigit balik. Mana yang gigit? Tuh. Mama 3. Terjebak. Nah, mantap. Nah, digigit balik juga. Enggak. Mama gigit langsung. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus kayak baab ya no. Oke teman-teman, mungkin itu aja kegiatan kita kali ini. Kalau kalian suka jangan lupa di like, share, dan di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.